Bayangin, naik tangga bangunan tua, tiap injakan ada sound effect. Tangga bangunan tua kok jadi sound effect? Tolong bantu subscribe, like, share, dan izin komennya ya kan? Mandorku lagi bingung. Yang mau bikin rumah ternyata musisi kampung. Kepingin bangunan tua rumahnya punya tangga kayu. Dan setiap ada orang naik, tiap anak tangga berbunyinya, wah, tambah mumet mandore. Orangnya minta, tangga pertama bunyi suara drum, tangga kedua bunyi gitar sumbang, tangga ketiga bunyi ayam goreng dimasukin minyak. Biar setiap orang kalau naik tangga kayak bikin soundtrack film demo. Nggak mau pusing, mandore bilang, siap, tiap anak tangga yang bunyi harganya 15 juta. Oke pak, kalau begitu buat tangga biasa saja, nggak perlu bunyi-bunyi, kata yang punya rumah. Cerdas Pak Mandor. Poyong ini, poyong ngono. Yo rapopo. Matur nuwun, assalamualaikum.